Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai. Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai. Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai. Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai. Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Od Avinu Chai. Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Od Avinu Chai. Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai. Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai. Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai. Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai, Am Yisrael Chai. Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Od Avinu Chai. Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Od Avinu Chai. Chodesh Mevorach. Welcome to Mizmor Monthly. I'm Cantor Sidney Ezer, and accompanying me on piano is my friend and colleague Asher Farber. Welcome to those here in the room. Welcome to those watching online. Today is Rosh Chodesh Iyar, and of course Iyar, the upcoming 75th birthday of the State of Israel. So this Mizmor Monthly session, we're going to focus on songs celebrating Yisrael, Eretz Yisrael. The first one we sang was Am Yisrael Chai, written by Cantor Seymour Rockoff, a gifted composer and performer of contemporary Jewish music. He worked in the Kesher Israel Synagogue in Harrisburg, Pennsylvania. He wrote over 200 songs, and Am Yisrael Chai is his most famous work. We're going to continue with the theme of Eretz Yisrael. Our second piece is Kan Noladti, written by Uzi Hitman, who was an Israeli singer, songwriter, composer, musician, actor, director, and television personality. His career began in 1976 when he composed the popular melody for Adon Olam, the one that people know, Adon Olam, Asher Malah, right? That one is very famous. And also, he's composed over 650 songs, and his most famous songs include Noladti L'Shalom and Kan, which we're going to sing right now, which reached actually third place during the 1991 Eurovision Song Contest. Here is Kan Noladti. Kan beiti po ani noladati, המishor asher על שפת הים. כאן החברים איתם גידלתי, ואין לי שום מקום אחר בעולם, ואין לי שום מקום אחר בעולם. כאן ביתי פה אני שיחקתי, השפלה אשר על גב ההר. כאן מן הבאר שתיתי מים, ושתלתי דשא במדבר, ושתלתי דשא במדבר. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי. כאן הבנתי וכנתי 1000 ידידיי, ואחרי שנים 2000 סובלים דודיי. כאן את כל שיריי אני ניגעתי, והלכתי במסע לילי. כאן בנעוריי אני הגנתי על חלקת האלוהים שלי.
על חלקת האלוהים שלי. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי, כאן גם אתה איתי וכאן גואלת ידידיי, ואחרי שנים 2000 סוף לי דודיי. כאן את שולחני אני ערכתי, עד שלחם פרח וענן, דלת לשכנים אני פתחתי, ומי שבא נאמר לו אהלן, ומי שבא נאמר לו אהלן. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי, כאן גם אתה איתי וכאן גודלת ידידיי, ואחרי שנים 2000 סוף לי דודיי. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי, כאן גם אתה איתי וכאן גודלת ידידיי, ואחרי שנים 2000 סוף לי דודיי. Thank you so much. So, just a reminder for those who are in the room, there are physical handouts of all the lyrics of all the songs that we're going to be presenting today. For those who are watching online, also you can download these lyric sheets so you can follow along and sing along as you like. No pressure. Yeah. No pressure, but if you remember these melodies, we will be, if you're those who are either staying in the room or on live stream, for Kabbalat Shabbat, a lot of these melodies we're going to be using during Kabbalat Shabbat as well. So, no pressure, but if you remember these melodies, we will be doing them again. Great. They're good though. We are now on our third song. We're going to present Eretz, Eretz, Eretz. Words and music by Shaike Paikov, an Israeli composer, songwriter, and orchestra conductor from Kibbutz Ashdod Yaakov in the Jordan Valley. He has more than 700 songs to his credit. Paikov's songs have represented Israel at the Eurovision Song Contest in 1989 and 1993. Here is Eretz, Eretz, Eretz. Please sing along. You should know this song, and especially the chorus. ארץ, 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 ארץ טחול עיניו, והשמש לך כדבש וחלב. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, ונשב בה יהיה מה שיהיה. ארץ שנאהב, היא לנו אם ואב, ארץ של העם, ארץ לעולם, ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, יהיה מה שיהיה. ארץ, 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 ים אל מול החוף, ופרחים וילדים בלי סוף. בצפון כנרת, בדרום חולות, ומזרח למערב נושק גבולות. ארץ שנאהב, היא לנו אם ואב, ארץ של העם, ארץ לעולם, ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, יהיה מה שיהיה.
Eretz, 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 Eretz HaTorah, at Makor HaOr Uspat HaEmunah. Eretz, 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 Eretz Yikara, Hen Hiftacht, She'ein Zo Agada. Eretz Shenoav, Ilanu Em Ba'av, Eretz Shel Ha'am, Eretz Le'olam, Eretz Bar Noladu, Eretz Bar Nihyeh, Yeh ma she'yeh. Now a children's song, again focusing on the land of Eretz Yisrael. Our fourth piece, Eretz Yisrael Sheli, by Datia Ben-Dor, an Israeli writer, a children's writer known for Rechov Sumsum, Parpar Nechmad, and Ma Pitom. What's Rechov Sumsum? No, I'm serious. I mean, I know what it is, but... Can you explain it? Yeah, you do it. I'm going to tell it. It's Sesame Street. It's Israeli Sesame Street. That's all it is. It's cute. She's written song. Sumsum literally means Sesame Street. It's just the exact direct translation. So she's written Israeli some songs for that as well as. So here's another song for Eretz Yisrael. It's really cool, and of course it's a perfect song for Sesame Street because you have participation. So we keep saying Eretz Yisrael Shali Yafa V'Gam Parachat. Eretz, my land of Israel, is beautiful and flourishing. We say who built and who planted it. Kulanu biyachad, and then each person will add something. Ani baniti gesher. Ani natati etz. I planted a tree. I built a bridge. So feel free to add on. Should we try to teach the first part? Yeah, maybe. Do any of you know this? It's the best song ever. Okay. The best song ever. Okay, so this is that's the whole chorus, and then every verse, like Cantor Sidney was mentioning, we're always adding something, like a bridge or a house or a tree. Each person adds something that they built or planted or developed in the land, right? Or at the end, someone wrote a song. So, go ahead together. Eretz Yisrael sheli yafa v'gam porachat mi banahu mi nata kulanu beyachad. Okay. Eretz Yisrael sheli yafa v'gam porachat mi banahu mi nata kulanu beyachad. Ani baniti bayit be'eretz Yisrael ve'yesh lanu bayit be'eretz Yisrael. Eretz Yisrael sheli yafa v'gam porachat mi banahu mi nata kulanu beyachad. Ve'yesh lanu bayit be'eretz Yisrael. Eretz Yisrael sheli yafa v'gam porachat mi banahu mi nata kulanu beyachad. Ani salalti kvish be'eretz Yisrael ve'yesh lanu bayit ve'yesh lanu kvish
ישראל, ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מבנה ומנתה כולנו ביחד. אני בניתי גשר בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ, ויש לנו בית, ויש לנו עץ, ויש לנו כביש, ויש לנו גשר. בארץ ישראל, ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, ממנה ומנתה כולנו ביחד. אני חיברתי שיר בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ, ויש לנו בית, ויש לנו עץ, ויש לנו כביש, ויש לנו גשר. ויש לנו שיר בארץ ישראל. Exactly. But typically this is done with like every person. I mean, there was just two of us, but there's different volunteers. Like, so you could be the person who built the bridge, and you could be the person who planted the tree. And when it's your turn, you just jump on, you got to make sure you're awake, and that's that's kind of what it is. I could definitely see this on Rechom Tzum. It's 100%. On Sesame Street. It's like one of the most famous Rechom Tzum. It's great. Okay. And now, something a little bit different, a little mix of country and folk vibe. Number 5, Shalom Lach Eretz Nehederet. It's actually written after an American song. And it's actually, it's interesting, it's written by Ilan Goldhirsch, who is an Israeli songwriter. He wrote the Hebrew lyrics, and he was a senior official in the Ministry of Finance, and at the same time, his work, he wrote hymns and songs as well as slogans and jingles for commercial companies. He wrote Hebrew lyrics to foreign songs, being one of this one. So this, it's based on an American song, The City of New Orleans, performed very often by Arlo Guthrie and John Denver and many other artists. And so he wrote the Hebrew lyrics to this song. It was by Stephen Benjamin Goldman, who was an American folk and country singer-songwriter from Chicago. He wrote City of New Orleans, as I said, and also his most frequently sung song is Go Cubs Go from the Chicago Cubs. Oh, it's yeah. The root song. So Rav Baruch McCall, who's being a Cubs fan, would probably really appreciate this song based on that. So here, of course, it was taken, Ilan Goldhirsch took the English and put it into Hebrew lyrics, basically talking about the land of Israel. Sort of like a "This land is your land," a tribute to the beautiful countryside, the beautiful land of Israel. Shalom lach eretz nehederet. בקוטב הצפוני וגם דרומה, אך אין מקום כמו ארץ ישראל, וכמו גלויות של נוף יפות, תמונות בזיכרוני עפות, כמו בעד עדשה של מצלמה, ותרמילי אותה נשא בכל מקום, בכל מסע, כדי לספר מתוך תמונה שלמה. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך הדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעיתי נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. צמיחי המגדלים בירושלים,
גטאות השוק הצבעוני, גגות הרעפים של גבעתיים, הניבטים מבעד חלוני. את האביב בתל אביב, את סבתי ואת סבי, את החלה ואת נרות שבת, את ים המלח מול אדום, ואשת לוט צופה לסתום, ואת הקיץ בואכה אילת. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך הדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך. טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. עיניה הכחולים של הכנרת, הרקיע התואם מעט, בהרגשת הבית המוכרת, בתוך אורכי זורמת כמו חשמל. הרי גליל והשומרון, הפרדסים שבשרון, וילדים בגן המושבה, את הכרמל ואת הים, אחד אחד ואת כולם, תמיד קורצים אומרים ברוך הבא. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך הדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך. מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך הדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך. מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. Thank you. It's like, good morning, America. How are you? Yeah, the same kind of thing here. Totally. Yeah, that's great. All right, song number 6. Bo na'aseh lanu chag. The lyrics by Yaakov or Yankele Rotblit. He's an Israeli songwriter, singer, composer, and journalist, best known for writing the lyrics for the Shir HaShalom. During his musical career, he wrote dozens of popular songs. He wrote songs for the most popular singers in Israel, among them Yigal Bashan, who wrote the melody to this Bo na'aseh lanu chag. Yigal Bashan just passed away a few years ago. He was an Israeli singer, songwriter, and actor. He was a member of the pop trio Kmo Tzoanim, like gypsies in Hebrew. They appeared on the Hopa Hey Israeli children's television show. As both a singer and a songwriter, he was responsible for many classic Israeli songs, including Sivan, Eretz Hatzabar, and Anachnu Nisharim Ba'aretz. We're going to sing for you Bo na'aseh lanu chag, which basically revolves around the story of a couple who are celebrating, and of course they meet, and they recall, or they recall back, or at least he's recalling back on the times when Israel became a state, when they celebrated Independence Day, and the relationship that they had at the time. So where you were when the certain thing happened. That kind of vibe, and it's a nostalgic look back. Bo na'aseh lanu chag. טוב בשבילנו, טוב בשביל
לרדת ערב, עלו אורות של חג, חשבתי לא תבואי, הייתי כבר מודאג, שבתי ושמעתי קולות מן הרחוב, פתאום היית בדלת, פתאום היה לי טוב, רבצנו לנו ככה, בלי להדליק אורות, עם מוזיקה בחדר, היה גם מה לשתות, העיר יצאה העירה, אבל אנחנו לא, נדמה לי ששכחתי את העולם כולו, אז בואי נעשה לנו חג, כמו לפני שנה, ומה שטוב בשבילנו, טוב בשביל המדינה. בתוך הטלוויזיה היו המון טקסים, וביניהם גיליתי שיש לך אור מקסים, אי שם הניפו דגל, אי שם תודה גדולה, ובדיוק שבאנו תקעו בחצוצרה, וככה כל הלילה וכל היום הבא, את ואני ביחד היינו מסיבה, זוכרת איך שכחתי כבר ממה, לא מאז חלפה ממש שנה תמימה, אז בואי נעשה לנו חג כמו לפני שנה, ומה שטוב בשבילנו טוב בשביל המדינה. עכשיו אני יושב לי, כותב פה את השיר, ולא יודע איפה בלעה אותך העיר. המון עבר עלייך, המון עבר עליי, שנה תמימה חלפה לה, ומה דעתך אולי? שבואי נעשה לנו חג, כמו לפני שנה, ומה שטוב בשבילנו, טוב בשביל המדינה. אז בואי נעשה לנו חג כמו לפני שנה, ומה שטוב בשבילנו טוב בשביל המדינה. אז בואי נעשה לנו חג. Thank you. This is the most diverse program we've done in a long time, including funk and classical and country and everything. Something for everyone. Just like Israel. All right. Our seventh piece, Shevet Achim V'Achayot. Another... To me? Oh, okay. Shevet Achim V'Achayot is a modern song for Yom Ha'atzmaut, written by Doron Medali, an Israeli songwriter, composer, and artistic director. His song, Toy, won the Eurovision Song Contest in 2018. Medali has written over 250 songs, ballads, Middle Eastern pop songs, children's songs, soundtracks, and theme songs for TV. The music is by Idan Reichel, an Israeli singer-songwriter and musician known for his Idan Reichel project, distinctive for its fusion of electronics, traditional Hebrew texts, and diverse musical influences. Shevet Achim V'Achayot, the official song of Yom Ha'atzmaut in 2019. 35 singers, Israeli singers, recorded it for Israel's 71st birthday. And all the artists in the music video recorded their parts on as selfies using smartphones filmed throughout the land of Israel. And Israeli President Reuven Rivlin also participated in the project, recording a special message at the end of the video. Here is the home, here is the heart, and from you I will not depart. Our forefathers, our roots, and we are the flowers, the tunes, a tribe of brothers and sisters. Sort of like a play on words, Shevet Achim Gam Yachad, and like it's wonderful like for friends, for comrades to sit together, but also Shevet, like a tribe, has the idea of the Shevet, the tribe. We are one tribe. Okay, here we are. Shivim shana b'mechodim, ani no
נוסע ומבין על מה היה ומה נהיה ואיך נפשי עוד הומייה באמצע של הזריחות ירושלים בסליחות בחופי נרד ואכזים והמסיבות של תל אביב אבי חלם והתפלל לחיות בארץ ישראל היום יודעי אותי שואל הסיפור של ישראל כאן זה בית, כאן זה לב ואותך אני לא עוזב אבותינו שורשים ואנחנו הפרחים המגינות שבט אחים ואחיות אותה שכונה, אותו רחוב תריס הבנים של יעקב עובדים ביחד נדודים בתוך תרמיל געגועים אדם הוא לא מולדתו פורד גירים רחב ידו בין התפילות לנדרים ריחות פרש של הדרים ובעיניה של אמי תמיד אמצא את מקומי על הגיטרה מתגנן ניגון עתיק שמכוון כאן זה בית, כאן זה לב ואותך אני לא עוזב אבותינו שורשים ואנחנו הפרחים המגינות שבט אחים ואחיות מבראשית הכל תפור תאים תאים של הסיפור כמו שתי מילים להרבר בחוט זהב של משורר אני מכאן אני שייך בכל חבר שלי כמו אח אל הפוערת בלבבים אני מזרח מערבי כאן זה בית, כאן זה לב ואותך אני לא עוזב אבותינו שורשים ואנחנו הפרחים המגינות שבט אחים ואחיות כאן זה בית, כאן זה לב ואותך אני לא עוזב אבותינו שורשים ואנחנו הפרחים המגינות שבט אחים ואחיות. All right. Something something totally different. I know it's true. This is a very eclectic program. It's so different, but it's great. It's like it's everything of Israel. It's Israel has everything, and we're doing it. So the next piece, our eighth piece, will be Manavu Aleh. It's a zemer. It's like a table song in the Iraqi Jewish tradition. It was composed by Rabbi Shimon ben Yisrael Nisim in the 19th century in Iraq and gained widespread popularity among the Iraqi Jewish community. It is sung at most Iraqi simchas and events, in particular at weddings and shever brachot. This tune was brought to Israel, where it became part of the standard repertoire of Israeli Jewish music, popular with Jews of all backgrounds. The poem draws heavily on biblical verses, but especially on the last chapters of Isaiah, which also served as the inspiration for the famous poem Welcoming Shabbat, Lecha Dodi. The central analogy of the poem along the lines of Isaiah's prophecies is that of the nation of Israel as a woman. She is the bride, the beloved, who was driven away and sought comfort amongst strangers, basically driven in exile. But now she is called to come back home, where she will reunite with her children and where her spouse, in other words, God, will build her a palace and a throne. It is not surprising, given the positive atmosphere of the poem and the wealth of imagery related to the bride and her beloved, that this poem became a very popular wedding song.
And in the same way that the bride is welcomed back from exile, it's in a sense that Jews from all over the world have a state to come back to from exile to make home again. So again, Manavu Ale. I thought, since I have an Iraqi Jewish background, I thought I would share this piece, which can be sung at any happy occasion. Of course, it's for weddings, but it can be at any happy occasion at all. Okay. Yeah, but we don't have less to set up. No. We'll do it. מנבו עלי הרים רגלי מבשר שלום בבניין עירך מנבו עלי הרים רגלי מבשר שלום בבניין עירך כל צופייך יישאו כל רינה הנה ערים מתוך המגינה עין בעין דרי שכינה ושבו בנייך לגבולך לשבוייך דרור ושירו מזמור אל בית הממור ישבילך סולו סולו את המסילה פצחו ברננה ותילה יבוא מבשר בשלום מילה קומי אורי כי בעודך צאי בבל, קריית עובדבל, כינור ונבל, אז ישידך. סוס יסיסו כל אבני ציון, לבוא לחסות בצל העליון. בנו אבני לך נווה פירון, אכין כיסא לדוד מלכך. שאי עינייך וריבנייך, באו אלייך להר ועודך. תחת חושך אשים לך אורה, אז מציון תצא התורה. הנה גדול הוא היום ונורא, ביום שימי חטך לראשך. עד מתי קלה יפה ומעולה, לזר בעולה כדל והלך. אורי אורי עדת ישראל, אחי שלח ינום וגואל. גם אקים לך חומת אריאל, זכור אזכור חסד נעורך. מנבו עלי הרים רגלך, מבשר שלום בבניין עירך. מנבו עלי הרים רגלך, מבשר שלום בבניין עירך. I can hear them doing ululating. Over singing that song. All right. Now we're going to incorporate some rikudei am, some Israeli folk dance melodies. We're going to do 4 pieces. Rad Halayla. The first one is a Hasidic melody written, the words by Yaakov Orland, a poet, songwriter, playwright, and translator. And then the second piece we're going to do is Hora Agadati, Ze'ev Havatzelet, who wrote the words. He was a composer, songwriter, dancer, choreographer, teacher, and Israeli film director. The melody by Alexander Uriah Boskovich, an Israeli composer born to a Hungarian Jewish family. The next third piece will be Zemer Atik, written by Michael Kashtan, an Israeli educator, writer, translator, poet, and songwriter. The music by Amiti Ne'aman, an Israeli composer, songwriter, arranger, and editor, and the producer of The Voice of Israel. Who, among his most famous, well-known dances are Ha Na'ava Babanot, Tzadik Katamar, and Zemer Atik, which we will present. And then finally, I think one that everybody knows, Mayim V'Sasson, written by the text is from Isaiah chapter 12, verse 3, and the music by Emmanuel Amiran, composer and teacher. This is the time where you should start dancing, Yes. whether you know the music or not.
רד הלילה רב שירנו הבוקע לשמיים שובי שובי אורתנו מחודשת שבעתיים שובי שובי ונסוב כי דרכנו אין לחסוב כי עוד נמשכת השלשלת כי ליבנו לב אחד מעולם ועד עד כי עוד נמשכת השלשלת חגייך ניגונייך כוחותינו עוד לא תמו שובי שובי אל בנייך אלף דור עלייך קמו שובי שובי ונסוב כי דרכנו אין לחסוב כי עוד נמשכת השלשלת כי ליבנו לב אחד מעולם ועד עד כי עוד נמשכת השלשלת השמחה בלב יוקדת ברגלינו גיל שופעות כך נרקוד אדמת מולדת ונשיר הטוב לחיות השירה ברון זורמת על הרים וגאיות וחזינו עוד פועמת הקירה כי טוב לחיות לא נדל כי יש עוד היום מצמרת כל גופנו להט אש והלב גועש עלה כל המקום נגרש כל קגע ונסוב הלוך בסוף הוראה עד בלי סוף השמחה בלב יוקדת ברגלינו גיל שופעות כך נרקוד אדמת מולדת ונשיר הטוב לחיות השירה ברון זומרת על הרים וגאיות וחזינו עוד פעמת הקירה וטוב לחיות לא נגדל גיית עוד מרץ כל גופנו להט אש והלב גועש עלה כל מחוב נגרש כל פגע ונסוב הלוך בסוף הוראה עד בלי סוף עוד נשובה אל ניגונתי והזמר יביירה עוד גביע משומן נשיק נשיק עליזה עינייך ולבה טובו טובו עלינו כי המאור והפתיעה טובו טובו עלינו עוד נשובה אל ניגונתי נשובה אל ניגונתי והזמר יביירה עוד גביע משומן נשיק נשיק עליזה עיניים ולבה טובו טובו אוהלינו כי המחול הפציע טובו טובו אוהלינו עוד נשובה אל ניגון עתיק ושפתם מים וששון ממעייני הישועה ושפתם מים וששון ממעייני הישועה מים מים
hey my besason, my, hey my besason, hey, my besason, my besason. Shavte mayim b'sason mimanei Yeshua. Shavte mayim b'sason mimanei Yeshua. Hey mayim b'sason. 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 Hey my besason, my besason, my besason. Woo! Our 13th song, Chai, written by the words by Ehud Manor. An Israeli lyricist, translator, poet, and radio TV personality, widely considered to have Israel's most prolific lyricist of all time, having written and translated over 1,000 songs. Of course, you probably know this melody was sung by Ofra Chaza. It was entered into the Eurovision Song Contest. I'd like to present. Everybody knows it, I think. Chai. שמעו אחי, אני עוד חי, ושתי עיניי עוד נישאות לאור. רבים חוכי, אך גם פרחי, ולפניי שנים רבות מספור. אני שואל ומתפלל, טוב שלא עבדה עוד התקווה, עובר מזמור, מדור לדור, כמעיין מאז ועד עולם. אני שואל ומתפלל, טוב שלא עבדה עוד התקווה. חי, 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 כן אני עוד חי, זה השיר שסבא שר אתמול לאבא, והיום אני עוד חי, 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 עם ישראל חי. זה השיר שסבא שר אתמול לאבא, והיום אני הומים ימיי ולילותיי, ובשמי עמוד האש עוד קם. אשיר לי די, אפרוס ידיי, לידידיי אשר מעבר ים. אני שואל ומתפלל, טוב שלא עבדה עוד התקווה. חי, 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 כן אני עוד חי, זה השיר שסבא שר אתמול לאבא, והיום אני עוד חי, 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 עם ישראל חי. זה השיר שסבא שר אתמול לאבא, והיום שמעו אחי, אני עוד חי, ושתי עיניי עוד נישאות לאור. אז כל לחי, לכל אור חי, ולבניי המבקשים לחזור. אני שואל ומתפלל, טוב שלא עבדה עוד התקווה. חי, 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 כן אני עוד חי, זה השיר שסבא שר אתמול לאבא, והיום אני עוד חי, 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 עם ישראל חי. זה השיר שסבא שר אתמול לאבא, והיום אני עוד חי, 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 אין אני עוד חי. זה השיר שסבא שר אתמול לאבא, והיום אני עוד חי, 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 עם ישראל חי. זה השיר שסבא שר אתמול לאבא, והיום אני חי, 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 חי.
Thank you so much for joining us. Thank you for everyone for coming here in the chapel, as well as those joining us online. We're going to conclude with one final piece, Shalom al Yisrael. But please stay on. We are going to be momentarily having our Kabbalat Shabbat service, where we will be incorporating, as Asher said, some of the melodies we sang this afternoon into our musical Kabbalat Shabbat service. We're going to come in if you're outside. Yes, there are people outside, then please come in. So Shalom al Yisrael. If you wish. Written by Dudu Barak, and is a writer in Israeli folk songs, and the music by Efi Netzer, one of Israel's most prolific musicians, composers, arrangers, and conductors. Shalom al Yisrael. Hadliku or barichovot, b'shir zamru ba'ir, bachar al plego hatikvot, yavtzi hayom ba'ir, mishovachim yagbi ha'az, revoyon nelavan, b'shemesh nikiya mipaz, tigra mitoch anan, shalom, shalom, shalom Yisrael, Imru, Imru, Shirei Hallel, Shalom, Shalom al Yisrael, Shalom, Shalom, Shalom al Yisrael, Imru, Imru, Shirei Hallel, Shalom al Yisrael. כשיאיר יום של זהב בהר וברמה גילו לכם מאש וקרב אנשי המלחמה עדו זרים אלפי גוון ובואו בשירה עם נערות הכרך כולן לעיר המוארה שלום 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 על ישראל אמרו אמרו שירי הלל שלום שלום על ישראל שלום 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 על ישראל אמרו אמרו שירי הלל שלום על ישראל למחר שלום יבוא עד תמו הדורות מן הרמה עד הר נבו הציתו מדורות אז הר להר שלום יאמר ואור גדול יהל כשיום חדש יזרח מחר על כל בית ישראל שלום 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 על ישראל אמרו אמרו שירי הלל שלום שלום על ישראל שלום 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 על ישראל אמרו אמרו שירי הלל שלום על ישראל שלום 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 על ישראל אמרו אמרו שירי הלל שלום שלום על ישראל שלום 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 על ישראל אמרו אמרו שירי הלל שלום על ישראל. Thank you so much. Thank you so much for joining us again. My name is Cantor Sidney Ezer, and accompanying me today was Asher Farber. And please stay on.